nang sipata salam saidi aju anak naon di toko uralas niari holan humakop geleng mon asa oi taruli lao manomu tuarina neng rom mau lihat mainan mau lihat mama di sude babai nami anggiat na marparbuei di toko uralas niari holan humakop geleng mon asa boi taruli lao manomu tuarina nengron mau lihat mainan mau lihat mama toh mau padaune ingoluni sudah nageleng mon toh mau pendaune dingoluni sudah nagelengmu Riwakol lekuin Kirbi wah ilu nama raburani nakawati hobei rohaku nama gopui dang tarubati hobei napasi terlaki na terberengau dong manggadeng na asingi tung masai gomos di hal ho itu si doli dong ami dang nang gotolu halibe hasitro haku di bako alai sehu pasawardo alani holok itu ho si teroaki na terberengau dohong manggadeng na
di tanah Merdongan. Babagas tano menyamai mapertatuku itu tumagon nama sirang unang panongan dongan haholongi masih doli dongami tumagon nama sirang unang panongan dongan haholongi masih doli dongami. Sekian dan terima kasih.